Swastiastu. Titiang mawasta Ni Madé Lilis Febrianti, saking kelas 11 MIPA 3, jagi ngaturang satua sané mamurda I Bawang tekén I Kesuna. Ada koné katuturan satua, I Bawang tekén I Kesuna. Kacrita, ada anak makurenan ngelah pianak dadua eluh-eluh. Akuren ngoyong koné di désa, sawai-wai geginané tuah maburuh ka uma. I Bawang matungkasan pesan koné bikasné tekén I Kesuna. I Bawang anak jemet. Demen nulungin rerama, dueg masih ia ngraos, tusing taén koné ia ngraos sané jelé-jelé. Jemet mlajahang raga, mlajahin geginan dadi anak eluh. Nulungin mémé magarapan di paon, matanding canang muah ané lénan. Malénan pesan koné tekén I Kesuna. I Kesuna anak bobab, tusing demen magaé, demen pesan mapisuna. Gelisin satuané énggal, kacrita koné jani méméné lakar luas ka peken, tundéna pianakné nunang padi, laut nyemuh tur nebuk kanti apragatan. Disubané koné jani suud I Bawang nunang padi, ongkona koné I Kesuna nyemuh padi, kéné raosné. "Kesuna, jemuh nak jani padiné." Masaut I Kesuna, "Nah, jemuh ja malu ditu, nyanan icang jani nebuk." Kanti tuh koné padiné jani, buin ongkon I Kesuna nebuk padi. "Kesuna, Kesuna, tebuk nah jani padiné." Masaut I Kesuna, "Nah, tebuk ja malu ditu, nyanan icang jani nglesung." Kacrita suba suud koné I Bawang nebuk padi. Buin masih tundén adina. "Kesuna, jani énggalang nak lesung jijihné." Masaut I Kesuna, "Nah, lesung ja malu ditu, nyanan icang ané ngindang." Kacrita kanti kenyel koné I Bawang ngorahin adiné, nanging tusing pesan ada laksanané. Jani suba suud I Bawang nebuk padi, laut ia kayeh, sambilanga ngaba jun lakar ngalih yéh. I Kesuna mapan tau méméné lakar teka uling peken, jag uapina iban-ban oot pang nyak cara anak suud nebuk padi. Teka jani méméné uling peken, tengkejut méméné nepukin I Kesuna. Jengis ia ngorahang I Bawang tusing pesan nyak nulungin ia magarapan. "Ih mémé, saja pocol mémé ngelah pianak cara I Bawang. Tondén suud tiang nebuk suba kalahina tiang kayeh. Binjep depin nyén baang gagapan. Ba teka uling kayeh, siam naasna ban yéh anget. Saja gedeg méméné." Jani teka I Bawang uli kayeh, jeg siam ban yéh anget. Maduluran antuk munyi ané kasar-kasar, nundungin I Bawang pang énggalan magedi uling jumah. Magedi I Bawang sambilanga ngeling sigsigan. Suba ngutang umah, murang-murang lampah. Kenehné tusing karuan pajalané. Kanti teked di sisin tukadné, makita koné I Bawang ngentungang awak. Matemu koné ia lantas ajak I Kedis Trucuk Kuning. Ngraos koné I Bawang, "Eh, Ci Trucuk Kuning, apa koné pangenan waké idup di guminé? Waké sing nu ngelah nyama braya. Yan tuah iba lega, amah suba waké pang énggalan waké mati." Kéto koné I Bawang lanturang mamunyi, "Trucuk, Trucuk Kuning celalongan, dong gotol ja teras kainé." Tol saja gotol sirah I Bawang. Jeg sagetan bek misi bunga mas. Buin ia mamunyi, "Trucuk, Trucuk Mas celalongan, dong gotol ja kuping kainé." Tol saja gotol kupingné I Bawang. Jeg saget suba mukuduang néh misi subeng mas. Buin masih ia mamunyi, "Trucuk, Trucuk Mas celalongan, dong gotol ja baong kainé." Tol saja gotol baong I Bawangé bani Trucuk Kuning. Jeg saget suba bek misi kalung mas. Kéto selanturnyané limané bek misi gelang mas. Jerijiné mukud telu kiwa tengen misi bungkung mas. Maimbuh kamen sutra, sandal tinggik muah Ngemah baju brokat ané melah gati. Disubané I Bawang liu koné maan pepayasan uling Crukcuk Kuning. Klisik-klisik koné ia ngojog umah dadongné. Tusing taén koné ia buin kal mulih ka umah reramané. Gelisin satuané bawak. Kacerita koné jani kesuna nuju luas ka peken mablanja. Matemu koné ia ngajak embokné ané mapanganggo melah-melah. Matakon lantas ia ditu, "Dija maan panganggo buka kéto?" Disubané orahina ban I Bawang. Ditu koné lantas matukala ban kenehné I Kesuna. Ia dot pesan ngelah panganggo muah pepayasan ané bungah buka I Bawang. Ditu koné lantas ia ngongkon méméné nyiam tur nigtig ukudané pang kanti babak belur. "Ih mémé, cang dot pesan ngelah pepayasan ané bungah buka I Bawang. Jani siam, tigtig tur tundung icang cara I Bawang. Icang lakar ngutang déwék. Pang ketemu ngajak I Crukcuk Kuning lakar ngidih mas-masan." Sawiréh patuh momo kenehné tekén méméné, jeg saja kasiam ban yéh anget, katigtig tur katundung I Kesuna uling jumahné. Nuju ditu koné lantas I Kesuna ngeling senggu-senggu nuju ka tukadé apang ketemu koné ngajak I Crukcuk Kuning. Disubané ia matemu, ngomong koné I Kesuna. "Eh, iba Crukcuk Kuning, waké dot pesan ngelah pepayasan buka I Bawang, jani énggalang cotot waké. Mara koné kéto pangidihné I Bawang," jeg saja gotol ban I Crukcuk Kuning. Nanging tusing ja mas-masan isina. Tengkejut I Kesuna jerat-jerit. Suba koné cotot ban I Crukcuk Kuning, jeg magenepan isin awakné. Soroh gumatat gumitit ané ngejejehin. Ada lelipi, ada lelintah, ada teledu, ada tetabuan, kalajengking, muah ané lénan. Malaib koné ia jerat-jerit mulihné. Mara koné ia mekén macelep ka umahné, jeg suba kacotot ban I Lelipi Gadang kanti ngemasin mati. Inggih punika satua I Bawang tekén I Kesuna. Sampunang iraga mapisuna tekén tugelan, saling asah asih asuh iraga manyama tugelan. I Guak ngemaling kuud, satua bawak sampun suud. Suksma aturang titiang, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.